Singathabatha iiBhayibhile zethu sonke sityhile kwincwadi kaIsaya 57. Isaya 57 sithabatha kunye indima ye-15. Isaiah chapter 57 verse 15. Ndisamamele amaphepha atyhilwayo, ndawulinda nje kwawuthi cwaka, ndiqonda uba sonke sifikile. Siyafunda ke. Ngokuba utsho ophezulu owongamileyo ohleli ngonaphakade, ogama lingungcwele, ukuthi ndihleli phezulu engcweleni, ndihlala nakotyumkileyo umoya othobekileyo, ukuba ndibuye ndiphilise umoya wabathobekileyo, ndiphilise intliziyo yabatyumkileyo. Inkosi ehlala ekhaya ezulwini mayisikelele ukufunda kwezwi layo ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Ndicela umntu one-King James Version asifundele le ndima, ngoba ihalal kakhulu kwi-King James Version. For thus saith the high and lofty one that inhabited eternity, whose name is holy. I dwell in the high and holy place, with him also that is of a contrite and humble spirit, to revive the spirit of the humble, and to revive the heart of the contrite ones. Nkosi kakhulu, ndiyabulela ngamazwi afundiweyo. Nkosi ehlala ekhaya ezulwini mayisikele ukufunda kwezwi layo ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Kukho indawo phaya ethi to revive, to revive. Uthi uYesu ndihlala engcweleni phezulu, phezulu. Jeff, trillions and trillions of miles away from humanity. Uthi King James Version, uthi, but I also dwell with him who is of a humble and contrite spirit. Yes, sir. To revive inhliziyo etyumkileyo, ndivuselele theme endinikiweyo. Amen. Hey, undibethile umntu Hey. obendithetha naye efowunini, wathi kum hayi sine-family life day ne-visitors day. Hayi, ayongxaki, ndenza isemoni. Jonga, ndayenza ukuyiva isemoni, uyiva apha kuwe, uyiva ubana ya uyigqibile. Wathi xa sendigqiba, hayi ke nantsi itheme yethu. Hayi bo bazalwane, itheme yabe isithi revive us again. Itheme yenu yanamhlanje. Kwafuneka ngo ndiphinde ndiyeke yonke laa nto bendiyenzile, ndiphinde ndiqale ekuqaleni, ngoba kaloku itheme ngoku ithi makuye kule direction, revive us. Ndisenayo ke leya intshumayelo. All right. Leya ye-family life. Ya, isekhona. Ya. Amen. Ikhona. Yeah. Amen. Noted. Le ye-revival ni intshumayelo yeveki yonke. You don't preach about revival for one day. Anondevakala. And uthi awutsho ndazibuza umbuzo nobe ndithetha naye, aziba ibandla lase-GC liyayi-understanda ikona elizifaka kuyo ngo-revival. Nomandla, ndicela uxolo sisi, ndifike late enkonzweni. Ucela lwam uxolo phaya kaloku ndandixelele ndingumphathi wovangelo, mandilungise nandingomdala. Ndingumphathi wovangelo, umdala ngumdala uMasini. So ke ngosilungiselela Rhathi ubhaptiza nge-24 abantu abayi-6 esibazuze ngexesha le-COVID. Amen. Sabafaka naseklasini yobhaptizo. Hallelujah. Kaloku thina ngexesha nivalileyo thina siyashumayela, siyakhonza, siyanqula, akunaxesha laloo. Sinee-cell groups zethu zi-active, sivangela abantu bazongena endlwini kaThixo. So nge-24 kwarhaxwa abantu abayi-6. Barhaxwe egameni likaYesu. Emva koko they rise in the newness of life. Ndibulela nethenda. Kudala ndiphetshwa ziithenda zase-GC. Oko abantu belapha bayeza amagama amakhulu, uSibiya akazange bazobeka umcondo wakhe apha. Kodwa ndizile ke ngoku. Hayi, thani amen kakhulu. Ndiyayithanda le ngcamango umdala aza nayo, le yokokuba athi ibandla elikhulu kuwo onke amabandla, ukubana umntu azovizithela kwibandla elikhulu, ngoba kukho ii-levels, umntu aze-GC. Ke thina siyothuki ke phaa kuthi kwelethu ibandla, ngoba elethu ibandla lingaphezu kwawo onke amabandla. Ilevele engapha kwazo zonke ii-levels. Xa uYesu ebuye, akazibuyele Mount Table Mountain or Mount Kilimanjaro or Mount Everest. Uzawukhangela laa ntaba yayikhongozela iinyembezi zakhe lila. Andizuyichwaza kwigama layo. Ndicela sithobe intloko ngelizwi lomthandazo. Thixo wethu onothando osekhaya ezulwini, ngena nathi ngoYesu, amen. Amen. In 1994, singabantu abatsha, we had a theme kule district ethi, Mama Mpetshwa, Oh Lord, send the revival and let it begin with me. Thumela imvuselelo, kodwa xa uthumela cela iqale ngapha. Incwadi, oh, by the way, andizuthetha ngevesi lesikhileyo, sicela uthetha ngayo ekugqibeleni. Xa ndivala ndizovala ngalaa vesi besikhilile. Incwadi ethi Selected Messages, ubook 1 kupage 121, unamazwi athi a revival need to be expected only in answer to prayer. uYesu ethetha namadoda ayi-11, uza kunduluka esiya kutata, esiya ezulwini. Uthetha amazwi endiwakhumbulayo akwincwadi phamutso ka-chapter 1 kwiZenzo, indima ngeye-8. La mazwi alendawo athi niyakwamkela amandla nakubona okokuba umoya uhlile phezu kwenu. Kuhle ntoni kanye nabazalwane? Umoya. Namkele ntoni emva koko? Amandla. La madoda emva kokuba uYesu ethethe namazwi, iBhayibhile yam ithi aya kwigumbi eliphezulu, afika ahlala kwigumbi eliphezulu. Athe uhlala kwelaa gumbi eliphezulu, ubuya mfunda uchapter 1 uza kuchazela okokuba kwelaa gumbi liphezulu wayelapho Andreya. esinayo yokokubana we need to be revived. Yes, sir. Ucela into engaphaya kokucelwa, ukucela ukuvuselelwa. Yeah. Ibebele ntoni le nto apha ndizayibuyisa? Bani. Hayi, liphele lam ilizwi, andinyithi. Balapha bonke yangulowo, ngoba in 10 days time, ndiyavakala bandla, emva kweentsuku ezilishumi kuzawuhla undwendwe, a visitor from outer space. Bazalwane, le nto yangathi ngumntu eshiywa yitrain, ixesha lifuna into okokubana umntu ngamnye ajamelane nemeko yakhe. Ekujameleni nemeko uncinda ngedolo. That's how you go up. Anindivanga? Uba ngaba ufuna usondela kwimeko ye-revival, uqala first thing first, uya edolweni. Hayi bo, ndiyavakala bandla? Uyaphi kanene? Edolweni. Bazalwane, yangulowo wakhangela ikona yakhe, kwancindwa ngedolo. Hayi bo, ndiyavakala? Ngexesha kuncindwa ngedolo, akho mntu uzawujonga izithende zomnye, yungathi izithende zakhe ziphelile. Ayikho loo language, ngoba apha iBhayibhile izawuthi kuvesi 14, they were in one accord. Hallelujah. They were in one accord. iBhayibhile yesiXhosa izawuthi kuvesi 14 lowo kwincwadi ye-Acts ithi babemxhelomnye. Akho mntu uzawuhleka omnye, yhu ibona isuti yakhe ide yamanje. Akujonganga ezo zinto. Sibangakanani bazalwane? Sibanye. Hallelujah. In my church, apho ndikhonza khona, ushumayela mna udade phaya, ashumayele loo dade. Njengoba ndimjongile, nkosi yam, ngaske ndimthi uwanga ngengubo entsha. Hayibo, ndiyavakala? Ngoba uhlelelekile. Anindivanga? Mamela, kanti le nto ithunuka mna, ithunuka ubuni kaphapha. Hayibo, ndiyavakala? Ithunuka nobani phaya? Ndeva ndithumela i-SMS. Hey, Lux, ndiyacela mani ngoMeyi sifake ubani kwibhajethi. Anindivanga? Ngoba once you are in one accord, ngubrother wakho lo, ngusister wakho lo, awuhlekwa yinto, awuhleki. Hayibo, ndiyavakala bethule? Ngoba ukwilevel yokufunyanwa ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Amen. Sijamelene kule kona ilandelayo, yilatha hey, kukuhla kukamoya. Uzawuhla njani umoya uhleka abantu? Yeah. Akekho umoya ongcwele kubantu abaziphethe emnxini. Andithukanga mntu. And irrelevant. Yes, sir. Ndiyazazi, ndiyaziva umoya uyandixelela, mntana, urelevant ke ngoku, uza kule nto ndiyifunayo. Bazalwane, akho mntu makahleke omnye. Babenjalo la madoda. Bezana ngemiva ngathi kusebhodana. Hayibo, ndiyavakala? They embrace one another. Embrace one another. Yeah. Hayi, ndiyayithanda le ndawo ithi they were in one accord. One accord. Uthi omnye mntakatini, a little company united in love, not mocking one another. United in what? In love. Yangulowo, wayengulowo. Hlobo, yangulowo, waya komnye. Mhlobo wam, abe ndingakuncanywa wena. Hayi bo, yintoni ngoku? Kaloku wena nobrother wakho nake nawucela, nake naye kuye, naye kwi-nominating committee nina. Nathi ndifuna nihamba nomama wenu, worst of all. Nawucela isithuba. Hayibo, ndiyavakala? Kwi-church board. Ndaqala, nkosi yam, andimfuni ke lo mntu. Sihamba sonke apha kanti nina niyanyantsika ngasemva, niyanyonyoba niyocela izikhundla kuYesu. Gqi omnye, hey Peter mfethu, abe ndingakuncanyi. You are always ready to say something. Usisityhutyhutyhuthu nje esilapha. Oh, uPeter naye waqonda thiza nam ikhona into ebendinayo. Hayi bazalwane, nam bendifuna into okokuba bazalwane bathenge kuqala wonke umntu asondele. When they confessed, mamela, you don't have to confess to me. You don't have to confess to your elder. You need to go to God. Uthi andisibuyisana ishumi lasimama. Hayi bo, ndiyavakala bethu. Akhange ndisibuyise ngexesha lekhonokholo. Hayi bo, ndiyavakala. Mamela, uyayazi Yesu. You go to him. Yesu, hayi nazi izincoko zam. Uhambaze, ulibala ungutata kabani. Libala uba ngumama kabani. Uvele ubeke yonke imbilini yakho. Hayi bo, ndiyavakala bazalwane. Ufuna i-revival, that is your must be the attitude elandela abantu abafuna i-revival. Hallelujah. Ithini biblical meaning ye-revival? Biblical ke ngoku. Mamela, ngayibala uthini i-restoration that is not biblical. Hayi bo, ndiyavakala. Izawuthi dictionary, hayi yinantsika leyo, i-restoration, amagama amakhulu, restoration. Hayi bo, ndiyavakala. To restore, biblical ithetha ukuthini kum sisamaphuya kuwe? Hayi bo, ndiyavakala bazalwane. Ithetha ukuthini isimi le nto? Ithi renewal of interest after spiritual neglect. Hayi bo, ndiyavakala. Renewal of interest. Bazalwane, ithi xa idlula, it is heartfelt return to God. Heartfelt return. Utyumka intliziyo and you return to God. Ndicela uthethe into ongayithethi. Ukubuyela kuThixo akokuzapha ucula amaculo every day. Asinamsi umehleli apha uphinde usoyazi neroutine, uzawunyuka umntu wesaba school ke ngoku uzawuthini soyazi lonke umthandazo othe kwakho, zazi zonke ii-procedures zenkonzo. This is not heartfelt. Hayi bo, ndiyavakala bethu. Utyumka ngaphakathi. Hey. Alikho ke xesha apha, yazi. Alikho. Kodwa ke masizame. Mamela, ndifuna uza nento, ndingaza nento. Unyaka ndingumphathi wovangelo. Unyaka uma umlashi uyawukhumbula, unyaka ngu-1998 kwibandla endandikhonza kulo. Hayi bo, ndiyavakala. Ndingumphathi wovangelo. Kubekho into entsha yohlobo lovangelo. Satellite, kuthiwa yayithiwa yintoni? Satellite evangelism. Eli gama elintswembu elo, satellite evangelism. Hey, ngoku yaza le nto kwathiwa siyayifuna le site yenu okokubana izihoste i-satellite evangelism. Khaniyenze imali, nantsi imali efuneka nibe nayo. Yayimali enkulu ke leyo, 48,000. Imali enkulu, 48,000. Funeka nibe nemali engange-48,000 for uvangelo. Mamela, asiyazi into ekuthiwa yi-satellite evangelism. All we know into yoba uzoshumayela into esedongeni. Hayi bo, ndiyavakala bethu. Sibheke enkonzweni, akuzubakho sibizo uba apha. Nina nizawuhlala apha, nibukele umntu oseJohannesburg, nibukele nikalele edongeni. Ndatsho ke, hey, sizayenza njani le nto? Mamela, sizayenza njani le nto? Ndingaphuma enkaleni nje, ofrebe kancinci, ndawufrebe abantu. Lo mntana notata wakhe nomama wakhe ndizawufrebe. Bayahamba. Bahleli phofu endlini yabo. Nantsi ifama ingangosuka apha uye kwaGasela. Hayi bo, ndiyavakala bethu. Ifama enkulu enombona. Njengoba le fama inkulu, babukela umntana wamane engena apha, angene. Kuthiwe ndingazibuyi apha. Babaleke. Ndiyavakala bethu, aphinde aphume umbona omhle oluhlaza, aphinde abaleke lo mntana, aphinde aphume, aphinde angene ngaphakathi. Abazali babhizi bayakhanda into abazikhandayo, benza le nto bayenzayo. Bamane betsho umntana, umntana angene, tshwa, phinda, tshwa, phinda aphume, tshwa, akaphumi. Njengoba le fama yakuwabo inkulu idibene nenye ifama yomnye umntu, ngoba akho mda owohlula ifama kwelaa cala. Kwelaa cala. Usasaza itrektara enamazinyo amakhulu. Hayi bo, ndiyavakala bethu. Bothuke basive isandi. Thizi umntana wethu. Ityubuka lethu. Bangene ngaphakathi, angene omnye, aphinde aphume. Banokufumana, kamfumana, angene omnye, angene ngaphakathi, angafumani. Babiza abamelwane. Beza abamelwane. Yangulo, atshona kule kona, atshona kule kona, atshona kule kona, atshona kule kona, atshona kule kona. Bakhangela, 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 bakhangela. Abamfumani umntana. Wathi omnye, masenzeni itsheyina. Hayi bo, ndiyavakala bethu. Senze itsheyina, sihayike yonke le ndawo, siza kumfumana. Balenza itsheyina elide, about 100 meters. Abamelwane benza itsheyina, benza itsheyina. Kwakho okwela cala, wathi izani ngapha. Watsala, watsala itsheyina, beza bonke. It was too late. Udibene nalaa nto, amazinyo alaa nto, ngoba kukho abantu abaza, andifuna ungena, senindivile mos ne ngezinto zokuqala. Umntana wam uyagula, avele agule nje, ulavisa, una-about 4 years, 5 years. Ndithi, Ntomza, yho, nkosikazi, masikhwele emotweni. Hayi bo, ndiyavakala. Eyi, sorry. Kaloku le nkosikazi mhlawumbi ingandibukela phaa, even sibiza igama lakhe umntontoni. Ndithi ke ngoku kuye, masimfake emotweni, simfake emotweni, sihambe, sihambe, sihambe. Umntana ubhedulula amehlo emotweni, ubhedulula amehlo. Sithe xa sifika eflagini, hayi bo, ndiyavakala, ndathi mnxim. Shi, kho loo nto apha. Misa imoto eflagini, hayi bo, ndiyavakala bathathu. Ndathi, Thixo wam, umntana wam lo. Andizuya kwabanye abantu ukhona. Hayi bo, ndiyavakala bethu. Khawenze odume ngazo. Ndiyavakala. Sathi xa sithi amen, wabalulwa amehlo, watata kwenzeka ntoni siphi? Ngasajika. Ngoba siqale ngawethu amatiletile, samlibala, sambeka ngasemva yena. Hayi bo, ndiyavakala bathandwa. Hlobo esithandekayo ngoPentecost 98, sathi xa siyibona uba yha, ayingangathi lena. Hayi bazalwane, ifuna itsheyini. Hayi bo, ngibuye nabethu. Sancinda ngedolo for 6 months. Anivanga. Anivanga. Hayi bazalwane, anivanga. For how many months? For 6. Sacengana noThixo for iinyanga eziyi-6. Sathi Thixo wethu uzokwenza wena odume ngayo. Asiyazi le nto izayo, khawuzibonakalise. Intoni? Lehle izulu. Abanye benu bebekhona. Lehle izulu. 228 souls were baptized in one place. Hayi bo, sanibona nomona, ithandane. Kufika le nto, le nonsense le ikhoyo ngoku, le yenza uba sifake ezinto. Anivanga. Wathi umdala uMasiba, hey, kuselux, sizayithini le nto? Isabatha yokugqibela le, isabatha yokugqibela. Yokugqibela le sabatha. Hayi bo bandla, ndiyavakala. The last Sabbath before kuvalwa inkonzo. And niyayazi loo sabatha, beyona nani nani khona. Ndathi kuye, ndicela sikhansilishe iprogram yonke. Wangena? Yasikhansile yonke iprogram. And then sizawuthini, Lux? Ndanako nix, sizawuthetha noThixo wethu, sithandaze. 67 members, ibandla lam limncinci, 67. Kule 67, we are going to pray. And we are going to pray okokuba kungabikho nomntu eyi-1 osweleka iCOVID. Hayi, ndicela undimamele. Kungabikho nomntu eyi-1 ozawulala esibhedlele. Kungabikho nomntu eyi-1 one-symptoms zale nonsense. Hayi bo, ndiyavakala, unonsense akathuki ligama lesiNgesi. Ndiyavakala bethu. Kungabikho nomntu eyi-1. Intoni? Mamela, kwathandaza ii-adventurers. Kwakho ithuba lee-adventurers. Kuzawuthandaza abantwana kwanomngquswana. Zatsho ezaa nto. Zamnika uThixo, zamnika, kwalandela iinantsika ii-Pathfinders. Hayi bo, ndiyavakala, zagqiba ii-Pathfinders kwangena i-youth yama-Saturdays, kwangena i-youth, emva kwangena i-youth, kwangena iinantsika oomama, bangena ntoni oomama? Bona oomama, uDokasi, andiyangentsha, uDokasi, hayi bo, ndiyavakala, wangena uDokasi, andixelele umphathi we-I W M, kodwa ke thina zange sayazi i-A W M, sabakho ngexesha likaDokasi, kwangena oomama, bamncenga uThixo. Emva koko kwangena ababingeleli. Hayi bo, ndiyavakala bethu. The priest sake sathetha noThixo. Mamela, cela uthethe into, ungathetha into. 67 members, not a single one died. 67 members, not a single one went to hospital. 67 members, zakuhamba. I-miracle powder. Hayi bo, ndiyavakala. Zamane zigalela umhlonyane, zifake intontoni. Qha! Ngoku siyabuya ke ngoku, sibuyele enkonzweni, siyabuzana. Ngaba ukhona bathiwa akho nomntu oyi-one. Safowuna satsheka nomntu oyi-one. Oomama uNcithi, amaxhegwazana ano-80 something. Hayi bo, ndiyavakala. Alapha. Yintoni? Because first thing first. Hayi bo, ndiyavakala. Siqala phi kanene? KwiTshayina. Ngoba sifuna uba kwilevel ye-revival. Ziziphumo ke ezo zoba kwilevel. Okay. Aba baya bakandiva. Basidadele emzulwini. Chapter 4 verse 31. Cela sifundile incwadi yeZenzo. Chapter 4 verse 31. Abo senidiniwe bantu? Chapter 4 verse 31. Ifundeka olu hlobo le ndima. Akubona ukuba bakhungile, yazanyazaniswa indawo abehlanganise kuyo, bazaliswa bonke nguMoya oyiNgcwele, balithatha ilizwi likaThixo ngokungafihlisiyo. IBhayibhile yesiNgesi izawuthi, the house apho babekhona, it was shaken. Hayi bo. Abanye iBhayibhile zesiNgesi bawutsho, baza bayingqina le nto, izawuthi, the house was shaken. Ishukunyiswa yintoni? Mthandazo. Yabona ba? Umthandazo. Bazalwane, kukho ithuba lokokubana thina njengebandla sibe neprogram, kuthiwe lena iprogram sincwase amandla kamoya. Hayi bo, ndiyavakala. Ngoba amandla kamoya are linked with ukubana sibe revived thina njengebandla. Isiya verse, they continued in prayer. Ithetha ukuthini le nto yobana they continued in prayer? Ithetha ukuthi they spent much time in it, more than ordinary. Utishalakazi uba usenguye nomandla. Xa uphuma kule period le class yokuqala uya kweyesibini, akunjalo? Uba niyarotate esikolweni senu, ndiyavakala bethu? Awuphumi phaya. Yes, uthandazile once. Hayi bo, ndiyavakala. But ngoku uya kwenye iklasi. Hayi, ndivakala. More than ordinary. Ngaphezu kwesiqhelo sakho uya kwenye iklasi, ngophaya kumntana nedimoni. Hayi bo, ndiyavakala. Uphumele fufunyane elinokutsibela wena. Wenza ntoni ke ngoko wena? Uyaphila. Hayi bo, ndiyavakala. Thixo wam, nabantwana bengena apha eklasini, ndicela ube nabo. Hayi bo, ndiyavakala. Ube nabanye abangena apha eklasini abantwana. Full stop. Anikandiva. Kuthiwa xa kuthethwa, amaSlams athandaza kayi-4 ngemini, kayi-5 ngemini. Hayi, ndivakala. Kuthiwa athandaza kayi-5 ngemini. Kuthiwa amaKrestu wona athandaza ka-3 ngemini, ayikho loo nto. IBhayibhile ithi kukho umthandazo wasekuseni ngentseni, kukho umthandazo wasemini, kukho umthandazo xa kujika ilanga, kukho umthandazo wokuhlwa, kukho umthandazo wasezinzulwini zobusuku. Hayi bo, ndiyavakala. Now uthandaza ngaloo pattern, uthi xa ukule level you double your prayers. Hayi bo, ndiyavakala. If you are praying 5 times, you are praying now 10 times. Hayi bo, abenefivu Satan. Amen. Amen. Ukhusela ubomi bakho, uncwase i-revival at the same time. Hayi, mandiphinde le nto. Ukhusela ntoni bazalwane? Ubomi bakho. Sulala ebhedini ngathi inkomo. Hayi bo, ndiyavakala. Sulala ungathi inkunzi ebhutshi, vele ilala ithi waso. Xa ivuka icinga nocinga, iphinde ithi khwaso, ijonge ingaphi ngakhona. Bazalwane, it is high time okokubana sayamane ngemiva, sisondele kuYesu. Sisondele kuYesu. Sisondele kuYesu. Ithetha ukuthini? Number 2, they never miss an hour of prayer. Yoyika uyithetha le kodwa ndiyayithetha. There are many people who are not going to make it to heaven because of COVID. Andiphinde. Andiphinde. Kukho ama-Adventists who are not real Adventists, who will never make it to heaven because of the disease ekhoyo emhlabeni. Ngoba bahlele ezindlini, abanye abasafuna ukuza enkonzweni. Mamela, kukho abantu abangazukubuyela enkonzweni xa kubuyela. Hayi, ndiyayithetha inyani ke ngoku. There are people who will never come back to GC. Whether you like it or not, you will never see them again. Ngoba uSathana uthathe i-opportunity. Hayibo, ndiyavakala. Wababamba. Uze bangaphindi babuyonakale ebukumkanini. Mamela, nantsi into enothiswayo, rhatya. Ndibona umntu Oh, okay. Mamela. Abo umkhaya wam kaloku, nasincokole umkhaya wam. Mamela ke ngoku, mamela. There was no quarrel phakathi kwabo. Andiphinde, no quarrel. If there's a quarrel, hayibo, ndiyavakala, ithetha something, ndoda. Ithetha something. Andonwabe mali kubandla encinci nomandla. Andonwabe. Hayibo, ndonwabe kulaa ndawo usentliziyweni, ndonwabile. Hayibo, ndiyavakala. Mamela, phaya sisebenza ngakhathalini. Akho mntu utsalela kweyakhe into. Okay, singayibona singayilungisa njani le nto. Jonga mani ngalaa Sabatha yento ntoni ye-24, asinawusebenza kule ndawo kulaa toti yethu, masiyofuna iholo. Okay, fine, okay, ndizayilungisa loo nto, Lux. Iholo iyafowuna mini, ndilifumene iholo. Okay, fine. Icandi, ndilungisile icandi for ngalaa mini, ndiyavakala bethuna. Okay, fine, iigawuzi. He, nika siye GC. Ingathi banazo iigawuzi. Yabo, sendicelile ke GC nisiboleke iigawuzi ezi-6. Mamela, iigawuzi sazifumana phi? Mamela, ngokwenza loo nto, we do not quarrel one another with one another. All of us. Bathetha ilanguage engakanani? Eyi-one. Amen. Uyakwazi wena utolika? Awukwazi apha. Wajonga ezantsi. Hayi, andizukuthi itolika, okay, masi. Ithi, the greatest victories gained for the cause of God are not the results of labored argument, ample facilities, wide influence or abundance of means. They are gained in the audience chamber with God, when with earnest agonizing faith men lay hold upon the mighty arm of power. Mamela, iziphumo ezithe gqa azifunyanwa ngezakhono zemfundo. Ndiyayifakela loo ndawo. Ingama kule ndawo. Azifunyanwa ngezakhono zomsebenzi. Hayibo, ndiyavakala. Azifunyanwa ngesakhono sokokubana uyi-accountant. Phomotso. Uyandiva mos ne? Azifunyanwa ngokubana ukhumsha kangakanani. Nikuyena abazalwane, zifunyanwa ngokuthi ubheke edolweni and you ubambe the mighty arm of power. Ubambe isandla samandla. Uthi uma kufika kulaa ncwadi ithi Revival. Khona incwadana engaske niyifunde loo ncwadi ithi Revival. Iku page 9. Uthi prayer initiates revival. Prayer sustains revival. Prayer nurtures revival. And prayer follows revival. Yeah. In other words, yonke into eniyifunayo around revival kufuneka siye edolweni. Amen. Yeah. Uzawuthandazela umntana opha kude, otshaya itiki. Uliwiki-wiki elingathandazi nakabini ngemini. Hayibo, ndiyavakala bethu. Uzawuthandazela umyeni othe swi ziilayi zaseKapa, ube wena. Uzawuthandazela umntana wakho okwa-grade 5, ube wena ungathandazi. How I wish ndingavele ndivule intliziyo yomntu, ndithi ndithathe phaa kuyo kakhulu. Thandaza! Ama-Adventist amaninzi awathandazi. Hayi, ndicela uthetha le nto mdala, ndivumele. Ama-Adventist amaninzi awathandazi. Ndingayigxininisa le nto. Many Adventists are not prayer warriors. Ndifonelwa ngelinye ilungu. Ndifonelwa ndihamba noBheni. Uyamazi uBheni, tshomi yethu soyithuba. Ndifonelwa ndihamba noBheni. Yifake kuspeaker apha emotweni ifowuni le. Ndihamba noBheli siye evangelweni. Ngexesha le before iCOVID athi dala ndimcela mdala kukho impundulu ayi into esishukumayo. Ndathi my sister, whoa. Ndicela my sister uye kumdala wakho. Hayi bo ndifuna wena mna speaker umdala wakho uanointed. Amen. Umdala wonke umdala ubathi kanene ubeka isandla. Hayi bo ndiyavakala. Go to your elder. Wathi uThemba sisi uhlala phi? Wathatha le kuba ndivulile mos uba ayive naye. Sisi uhlala phi? Ndithi hayi mafundini mani. Hayi hlaleni yintoni ngubani lowo? Siyeza ngoku. Le mfondini intoni ngoku wathi masihambe siye phaa. Mamela. Bayafowuna abantu ngithi kubo unomdala. Hayi bo ndiyavakala bethu. Unanto kanene? Unomdala. Mna I am being deployed to a small church. Hayi bo ndiyavakala. Because iingxaki zebandla elincinci zincinci, iingxaki zebandla elikhulu. The bigger the church, kukhona iingxaki zithethelene. Mamela xa sifika phaya sangena. Sinxiba isuti ezimnyama mfondini. Sangena apha phakathi futhi sathi sisi. Wathi sathi sifuna ubalisa ntontoni. Ndathi don't worry. Egeyithini. Sathandaza ngolu hlobo. Egeyithini. Hayi bo ndiyavakala. Egeyithini yakhe. Ngoba ezinye izidayiseli zibekwa xa ungena endlini. Hayi bo ndiyavakala. Sambiza uThixo samtenga nento kaBheki. Sasakumtenga sathi nosisi uThixo uyohlekwa nazintlanga ukuba ngaba kanodilivarisha kule ndlu. Aniva? Ngoba we are taking i-challenge sisakubantu uThixo. Sakugqiba sahamba sathi sisi uzawulala ngathi ulusana uqalela today. Yaba nenye intwana ekuthiwa ngwaKrazulu. Ijonga ukufa inamehlo enjenje yakwadansa. Hayi bo ndiyavakala. Inale ijonganga ingathi ijonge ngaphaya. Ndahamba naye kwaKrazulu siyothandazela umntana owayenentwana zehagu nomdintsi emsebenzini ezawugxothwa. Hayi bo ndiyavakala bethu. Safika phaa lo mntana sesibekele 1,000 rand, 5,000 rand. Nantsi imali endizandibhatala ngayo sathi asifuni imali yakho. Hamba naloo mali sakuthandazela. And we pray for her. Amen. We need a revival. Be acquainted with the God of a revival. Hayi, andiyithethe le. Ufuna imvuselelo, khawazane noThixo wemvuselelo. Amen. uJohn Knox wake wathetha amazwi kuThixo. Oh Lord, give me Scotland or I die. Mamela, ndinike iScotland Thixo wam okanye ndife. Ungwase-GC, ndinike igugu lethu or I die. You are going to die. Because you are not in the position uThixo ayifunayo. Awumanga kule ndawo uThixo anokugalela kuyo. Apho ingoma esasiyicula ichorus, galela umoya wakho, galela umoya wakho. Akazugalela uThixo because you are not in the position. Mandiye ekuvaleni, xesha liphelile. Ndibukela i-TV ngoku yana ndisabukela i-TV. Ndisabukela i-TV. Kubekho itimu edlala nenye itimu nimke nam isoka i-final ye-UEFA khona icup ekuthiwa yi-UEFA cup enkulu elandele i-World Cup. So kudlala iLiverpool idlala ne-AC Milan. Kudlalwe ndaba yi-Inter Milan ba yi-AC Milan kodwa ngezaseMilan zonke two. First half, Brother Stofile, goal 1-0. Iyabethwa iLiverpool. Goal 2-0, iyabethwa iLiverpool. Goal 3-0, iyabethwa into kanene iLiverpool. Half time ibethwa intsimbi. Singene eziya. Ezi ze-AC Milan ziya e-change room zivuya. Ya sibabethile. Ezi ziya e-change room zithombe intloko. Xa zingena e-change room, nathi coach la. Gentlemen, it is not over. Yes. Yes, sakuphakamisa intloko. It is not over. This is what we are going to do. We are going to change ipattern yethu. Iyeke uba ngaba yi-4-4-2 ibe yi-3-6-1. Soba ngathi si-defensive kodwa iiwing zethu zivule phaa emacaleni, sizawubangena phaa phambili. Kodwa we can do it. If they can score 3 goals, nathi we can score 3 goals. Babuye kwadlalwa. Kwi-70 something minute yabetha iLiverpool. Kwi-18 tonton minute yabetha iLiverpool. Kwintonton bayiphela kuzobetha intsimbi yangena iLiverpool 3-3. Yagoduka iLiverpool iphethe ikhaphu. Yenziwe yintoni laa nto? Bavuselelwe e-change room. Hayi bo bazalwane, sisese-change room. Hayi bo ndiyavakala. Silindele i-marching orders. Hayi bo ndiyavakala. Esuka kuYesu ethumela ngoThixo uMoya oNgcwele. Mamela, ndingayithetha into yobana kukho abantu abazawuphethwa nguMoya oNgcwele kuba bengekho kwiposition yokwamkela amandla kaMoya. Hey. Change your attitude kwizinto zikaYesu. Amen, ndiyithethe le. Andiphinde, ndingayiphinde? Tshintsha i-attitude yakho. Apha uYesu akanabazukulwana, uze wedwa. Hayi, ndingayithetha into. Oledi akangeni ndawo. Ubhelekazi akangeni ndawo kuwe. Ndiyavakala? Nawe bhelekazi awungeni ndawo kuye. Hayibo, ndiyavakala bethuna. I-salvation singena siba ngaphi kanene? Umntu ngamnye. Ithi change controversy. We are not going to be saved in groups. We are going to be saved as individuals. Lord, send the revival, but let it start with who, bazalwane? With me. Nantsi attitude efuna uThixo. Uba ngaba umntu ngamnye apha ngavele dala wam athi ndicela Thixo wam usebenze intliziyo yam. Nomnye ngapha angamchazeli uba utheni uThixo, ndicela usebenze intliziyo yam. Imagine what will happen kwibandla. Nalaa mfo unenkani utshomi yam uRobocop. Hayibo, ndiyavakala. Unenkani yithi, ndiyavakala bethuna. Athi Yesu, khawungene kweyam intliziyo. Hayi tshomi yam bethuna, ndibhekana bethuna. Thetha apha kum. Uyawuyeka naye avele nje abe imvana xa efika apha. Change me. That's the attitude that God requires. Xa ukule mode ke ngoku, ndingathetha into ndivaleni manyani. Xa ukule mode ye-revival, awunachuku. Hayi, ndiyavakala? Awuhleli. Awudwekeshi izinto ezincinci. Fine, unabantwana abayi-5 with different fathers. It's none of your concern. Hayibo, ndiyavakala bethu. Ungenam, uzongena lo mkhulu nabo uthi oh nabo, qala lo nentloko enkulu. Ndiyavakala bethu. Ulandele unesisu esikhulu. Ayifuni wena. Uba sisimatani lebezininzi zithi. Zona ayifuni mna loo nto. Hayibo, ndiyavakala bethu. All of us size sibhedlele apha. Sinqosi revival. Bendingubani bazohleba wena? Athi umkhulu, aphi na mama? Yoba balo wona mntwana yurelia. Alindele mna nawe. Hayi ke. Ndingathetha into ndivale. Uthi mandiyithethe. Mamela. Ndisententeni. Kungena umthengisi ngomzimba ententeni. Hayi bo, ndiyavakala. Pho ngekotathu ndivile ne. Kotathu uyaphuma. Ndiyavakala. Kodwa kwavela kweza isilarhasile sezulu. Sambamba lo mntana. Hayi bo, ndiyavakala. Samtshintsha ubomi bakhe. Wayeka ukuthengisa ngomzimba. Wayebayilida ekhayelitsha ke sabasulu. Wathi wamteketisa, wamnika umsebenzi wobana abe imanager kwaSanlam. Xa sithetha nge-revival, bazalwane, Iyalandelwa yimisebenzi. Hayibo, ndiyavakala ephucukileyo. Hayi, sasiphatha kwamaMseleke apha eGugulethu, sihamba notata umani, singena phaya. Uthi lo mama xa siyibona kubakho ibubu lempethu zibe lapho phezulu. Hayibo, ndiyavakala. Badumishe ziwe, zibaleke. Xa besithi ziphinde zalapha phezulu. Hayibo, ndiyavakala. Sangena nosithathu, ndambukela lo tata enxibe isuti emnyama, yancinda ngedolo laa nto. Kwathixo ngapha kweengqimba zamafu wathetha kwakanye, yayeka iduma usebenza, zange ziphinde zibe khona. Aphi namandla obabakhe? Ndisententeni, ndikwenye intente endishimela kuyo, kungena kwela xesha lokuthandaza, yabona xesha lokuthandaza, kube kwela xesha lokuthandaza, kufike umzalwane, nxibe kakuhle, athi kum lo mzalwane, emdala, ndinengxaki. Obvious, umntu xa eze kuwe ezokucela uthandaziswa, unantoni kanene? Unengxaki. Eyakhe yayiunike, hayi mna ndinale ngxaki. Niyayibona mos ne? Ndinale ngxaki. Ndamjonga, ndamthanda, ndathi masithandaze, sathandaza. That man today is an elder. Inenkosikazi nabantwana ababini. Hayibo, ndiyavakala. And usiphindwa ngubuza uba amandla obabala wena. Akhona amandla obabalo. Uze umntana, uyafika lo mntana, afike kum, achaze ingxaki yakhe, achaze ingxaki yakhe, ayibeke ingxaki yakhe, ayibeke. Sishumela kwenye intente yaseLusaka, kodwa kuthiwa kuseLusaka. Le ndazosika yona uba ndishumayele kuyo. Azange iva into yoba umntu asike lushumayela. Ndazosika ngoba yayiseyikhona le nto uba ndisike. Yayiquka ingoma, ntontoni, khona iministries ethiwa ingoma. Ndaya ke phaya. So xa sithandaza kubekho umntu othi ndi-bipolar. Mamela, ndiqale nkosi yam eligama, ndiyaqala noliva. Bipolar. Heyi, nkosi yam, ndibaleke ndiyobiza umkhefe. Khona omnye umfo kuthiwa ngumkhefe, lo we-anti-trinity. Ndiyobiza umkhefe, bazi umkhefe. Afike umkhefe, athi, Sibiya! Ndirhatebe kwakumamela lo mntana, ndiyiva le nto. Yintoni mntanam? Hayi, ntoni, bipolar. Athi, yhu! Othuke. Uthuka kwakhe uxola, abhekele, ne? Xa ndathi ndisondela kulo mntana, mntanam, khawuyicacise into enjani le? Hayi, ndiyakwazi nje ndihleli. Bekubekho into ethi mandikubethe. Kodwa phambi uba uxola ubhekele, ngoba uyiqondile uba ithetha uthini le nto. Ndathi ndawubona uxola ebhekela, ndolanda uwakrazulwa. Lwaa, ndiyabhala athi ndambeka phambili, thandaza namapha ngasemva. Wathandaza wakrazulwa, wambeka izandla. Zange waphinda abe ne-bipolar, aphi namandla obabala. Ndishumayela eMossel Bay. Ngaphaya khona intombi ekuthiwa nguNomana. Hayibo, ndiyavakala bethu. UNomana afake iphepha kweli khaya. Xa ndizawuqala intente, afake iphepha uNomana. Afake iphepha. Faka kweli phepha, alijonge lo sisi. Lo sisi athi, yintoni le? Athi lo sisi uNomana, walapha enkonzweni. Athi, hayi, kuzobakho imvuselelo ezoba lapha e-eriyeni. Ananananana. Oh, hayi ke, fine. That woman went to the tent once, zange waphinda angayi ententeni. Uthi xa ebalisa, esamkele uYesu ke ngoku, uthi that day kungena wena sisi phayana endlini yam, ndandigqibile okokubana ndizawubulala mna, ndibulale nabantwana bam. Aphi namandla obabalo? Amandla obabalo alandelwa yimisebenzi kamoya. Ufuna imvuselelo? You must know into oyifunayo. Andiyeke. Ndimbonile umama mna ethandazela mna. Hayi bo, ndiyavakala. Ndicela uthetha le. Umama wayo prayed for me for 8 years. 8 years. 8. Xa ndibuya athi kum, mntanam, ndicela undifundele iBhayibhile. Mama wayengaboni. Ndifunda iBhayibhile. Kanti ngelaa xesha ndimane ndifunda, laa 8 years ndimane ndifunda iBhayibhile. UThixo ndisalele kuye. Ndayiphinda-phinda iBhayibhile for 3 times. Genesis up to Revelation. Kanti uThixo uthi, ndiza kwenza isixhobo seendaba ezilungileyo. Aphi namandla obabalo? Uthi ke ngoku uIsaiah, I stay up there 57, 15 total millions away from humanity. I want to but I dwell with him who is of a humble and contrite spirit. Alungileyo intliziyo yehla ndize kuye. Ndiyaqonda abanye ndibhala. Jonga uThixo uyakwazi ubona apha kule ngca ilapha e-111, kule ngca ilapha e-111. Sihamba phaa every day. Ayibona baba, sihamba phaa every day. Siyahamba phaa uThixo abone inaliti yena kulaa ngca every day. Now what does that mean? Ithi noba uhlala kude kodwa uThixo uyakwazi ukusondela kumntu oxhumka intliziyo. God is in the blessing business, but you need to position yourself. Ayibona udinga revival. uThixo yena ukwi-blessing business. And namhlanje yimini ye-blessings. Hayi, ndiyavakala mos. eMount Olive asithandazeli iingxaki zabantu, sinasithandazeli isabatha. Iyani divine service. Sithandazela umntu. Hayi, ndiyavakala. Ndifuna ke nam uthandazele umntu. Ndicela nindimamele bandla, ndiyavakala. Nindimamele mos bandla. I just want to pray with someone. Nindimamele, I'm not going to generalize here. I'm not going to do that. But there's someone olapha athi ndikude mna nobabalo lukaThixo. Ah, amen. Umntu Nkosi uzazi. Aphinde athi awuyazi into oyawuba yiyo ngomso. God is giving you a golden opportunity on this Sabbath. Nayiphi iproblem ekwenza ubana ungabikho kwilevel eright noThixo, position yourself, lithuba lakho eli. Ayibona ndiyavakala bethu. Awudingi kuzichazela okokuba ngathi, awudingi ukuchazela ubani bani uba what, but kodwa God is giving you an opportunity. Ucime islate sakho besimdaka sibe clean okutsha. Ndingathetha into? Yes, ungathi ndiyafuna Yesu undibhale kwakhona. Jonga, ngenxa yedecision yakho noba ungakhubeka. Hayibo ndiyavakala ngomso, andiphile le. Uba ufake uthathe idecision ngoku uzibone sowuphila kwakhona ushaya imbombothi ngomso. Hayibo ndiyavakala. uThixo akazukujonga ngale mistake, uzakujonga ngedecision ubuyithathile. Hayibo ndiyavakala bethu. Izulu lonke lenzelwe wena. Uba ngaba kule angel eyi-1 athi reinforce uThixo. Hayibo ndiyavakala. Afake zibe ntathu, ndiyavakala. Bukade usiya phaya kulaa thaveni, avele athi uThixo laa ngelosi iyi-1 ingene ngaphaya, uzibone sodlula. Awuzazi udlule njani ungangeni phaya ngenxa yamandla obabalo. Aphi namandla obabalo? Ukukhona umuntu othi Yesu khawundiphe amandla ajika. uPetros wayenezembe for 3.5 years apha. Hayibo ndiyavakala. Watshintsha ngemini eyi-1 ngenxa yegazi likaYesu elinamandla elimunyura amafura. uThixo can do that even to you. Hayibo ndiyavakala bazalwane. If ukhona, just lift up your hand. You, Thixo anisikelele, akusikelele, akusikelele, anisikelele bazali bam. Thixo anisikelele. Hayibo xa seninantsikile anoba saphakama, why don't you stand? Ayitsho naba bephakamisile, we are going to pray. We are going to pray. We are going to pray. I'm going to pray for you. Mamela ke ngoku, ngenza i-appeal yokugqibela. Ngenza i-appeal. There could be someone othi, hayi mna sibuya ndiyivisite, but kodwa ndifuna a double portion of umthandazo. Mna ndiyivisita nje. I just need a double portion. Just lift up your hand. Kwindawo kuyo. God bless you, mama wam. Can I visitors? Mos nivile ne? Ni-visitors. Nantsi ivisita. Yho, akubanjwa isandla ke nini? Hayi suka, andina-COVID. Amen. Amen. God bless you, mama wam. God bless you, son. God bless you, mama wam. Hamba bafake inkosi yami. Ndicela bandla olisalinde umdala. Ngamaxesha enkathazo ndizuza ukukholiswa Ezulwini kumi unyana ka-Arthur Sibiya noNontombi Sibiya kule ndawo, inzalelwane yaseGugulethu, owayenyulayo Thixo wam okokubana iphimisele iphakamise ilizwi lakho. Nakweli xesha Thixo wethu ndilapha kwinqugwala kubizwa kuligama lakho. Naba bantu Nkosi yam bathenge ngegazi lakho elinexabiso besima besiva wena uthetha nabo. Thixo wethu unothando sekhaya ezulwini, susiyeka Thixo wam ungasifakanga ekhayeni lakho elisezulwini. Noba siyatatazela eceleni kwenguquko Thixo wam, uba kuyanyanzeleka usikhabe, sikhabe singene ngaphakathi. Nkosi yethu siyatabhata kumathafa angenantandabuzo, kodwa ngale nthuba Nkosi yethu izandla zethu zolulela kwiKhalvari. Yiyo Nkosi yam enamandla okujika ihambo yethu. Kungoko Thixo wethu sikucela ngeli xesha okokubana wenze odume ngako, usibhale encwadini ebizwa ukuba yincwadi yenkumbulo ngenxa yale action esiyenzileyo yokuma phambi kwakho. Ubonakale Thixo wethu wena uphendula kalikhulu. Sacela Thixo wethu khona abantu abakule ndawo abaphakamileyo bambi banezigarethe ezipokothweni zabo, bambi banezihlamahlama Thixo wethu, bambi bebeziphethe nqintle veki, bambi Thixo wam ababuyisanga leso sishumi, kodwa ngandlela ithile bazibone bephakama namhlanje. Sayina Thixo wethu ngemini ukuze kwethu ukutatazela kwethu kusondele kuwe. Thixo wethu kusenokwenzeka into okokubana bakhona abantu esibaqomfileyo baze baphinde bonakale phakathi kwendlu yakho. Khawusixolele Nkosi yethu ngokwenza nokuthetha kwethu. Xa Nkosi yam sidukuda kumava amnandi kunye nawe, yenza Nkosi yam imiracle kuwe, ungaze uphinde uyikhumbule into ebesiyenzile ku-2020. Qala iqala elitsha nathi, sithembe wena ke Thixo wethu, ngoba ungugqala abalibanzi, ungowazithwala izono, ungu-El Shaddai, ungu-Elohim, ungu-Emmanuel, unguShilo, ngoba Nkosi yam isandla sakho sikhupha umntu emgxobhozweni. Siyacela ke Thixo wethu, in as much as basifuna i-revival, qala nathi kwa-Thixo wethu sisuke sinyuke nawe kwa-grade R, sithi xa sifika ka-grade 12 umntu ngamnye lapha akwazi ukuthandana. Siphe amandla uthandana. Uthi xa uthetha wena uthandazela ibandla lakho, ndingaba ngababanye njengokuba mna nawe Tata sibanye. Sithembe wena ke Yesu okokubana ekubhatyazeni kwethu phambi kukaTata uzasimela. Umoya Oyingcwele makathabathe umthandazo wethu ngeli xesha awuse Nkosi yam, ewe kuze ube yi-anointing phambi kwakho. Siyacela ngoKristu Nkosi yethu, amen.